Prangsi pini ladak nilitum press meet ki palong na chitong dun media hai seminilin ben kardom payerlo la pen sondak tak nilitum pini press meet dorapet KSA a president ki hai la pen a general secretary ki hai la pen sonak tak si kaprek social organization dun ka dolo la si nilitum asong pobangi pupelo karbilo te karbilo nilita karbilo aposi kedam tang kironi long nili prang ta netuma KSA president sa mening jelo kironi long alam kisi pini niltum dak chinthong long stame nilitum press me donang koklo kopi posi ke donang koklo pulote lalo nilitum dak council ilitum council kacari itu kitek te mate ki plan play mate ki hai helone alang litum ajoini pen ilitum akorte tum fan bihari tum nang theng pinang chok pilo laso ki theng ke chok long bangke ilitum inning arlo amme ke doson si theglong lo je bapuan emi thang long ri don chedo sedanta pini ha ang tan pen ke bang ha Bihar pen ke bang ha Bangladesh pen ke bang atum si piniar ni ladak itum along ri itum long le em putum pansi alang litum bangke nanglang ropen nang tengkeng lo alang litum arideng pen ilitum ereng isudun ke lage chitherak meme lapen ining dakang meme chichak chege piniar ni jongsi ha Bihar son komane akar bi Bihar tuman Bihari tumpan handak tengkeng dam pulote alang litum pilo nai klem numpo mantu ne pensi apran en eto cita pinyar ni ke ilitum dak abangke apran bang en edel di ilitum alang litum pan lapuan excuse lo kang hondulo ko mantu ne pen alang litum PGR ladak ke PGR pulote professional graving reserve la pen VGR pulote village graving reserve alang litum hadak kedoning chainong chilong kapachu paning athai piniar ni bangke Bihari atum ha Bihar pen ke bang ha Bangladesh pen ke bang atum si pini hadak jui jam lo oi kits tame tim kar beng longa chikrong tum piniar ni ko pipolo mek rang pret nilitum difu gedam lamding road pen la phelang pi pen nyong si hat pon lo pulote hala so yoge e oklem hur pen si kapaparna kopi polo kapaparnang pulote mo kopi ne pulote nang tingkheng dumna non pen abangke lage first time kali log mati di second time lo sona thaksi at time po bangge ili tumke ji sabdam bom pulote e mithang tumsi duk bom po akar bi tumsi lasi at time ta nang lo nilitum dak chinthong arat akar i lapen nilitum stame akadiman ke lalo la non ipong bangke la PGR la pen VGR bangke eviction vek nang po jongsi eviction na hedet pulote non MP election da nangele lo la si jongsi tim kar biang long pen eviction nang hai hedet pulote nilitum dak chinthong along rilong bangke tim kar biang long ka chikrong tum dak campaign ajat dangri jong patoy te penal tum yong si vangdet pulote nilitum ke nal tum handak sinang tengkeng dun vek po nilitum nang chisong dun vek ji la si ning thelo tim kar biang long ka chikrong dum hanta akhai Dr. Tuliram Lohang leadership tum han stami ning thelo je la non apoy bangke eviction vek po pusialang tum pan ning thelo la pen ke dak only keroni PGR VGR along len so lek eviction ngi kali PGR plote sonak taksi bugajan ta dolang lapen ke dak haura khat dolang along kaprek da dopiglang lasi along kaprek along stame PGR long bangke eviction lap ni la non apoy a make ka rosi ang tonta eviction lap ni lapen ke adun thu nil tuma diman mangela lo ladak kaprek
kaprek ahomusti pen le langdam pulote nil tum dak chin thong long stame non e prang ke dak stame ka phere me meang ang nang iklang ya dim lo ke dam tang stame la dak ta dolo nil tum KSA na klembang terang sang hotum pan stame la dak kang ton kang ti stame dak lang bom lo non e prang la dak stame e reng hu ki so yi adim si dak ta chemanji la si nilitum pini la dak chin thong arat atum bangge nang di manunji gala lo la un prabjin pen eviction nang po la pen ke la parok kiche non tribals numpan ke awotar list in khan bek nang po before MP election bang ke alang litum la song deng bang deng bek nang po